Kasep. Jadi wa jangan enak tenang sebab adanya utusan dari negara Gilingwesi, utusan Prabu Goro Murka, tujuannya mau ngerampas nyatanya senjata uang. Senjatanya mana? Tiga-tiganya mau diambil. Pertama atau kembang cangkok Wijaya Kusuma, yang kedua yang mau diambil gambar Lopian, yang ketiga yang mau diambil cakra Wedaksana. Di mana adanya itu utusan dari negara Gilingwesi? Ya kalau utusannya mau udah gugur yang satu patih ya, tapi yang namanya patih pasti ada pimpinannya, ada rajanya. Rajanya bakal datang di hadapan dua Batara. Duh, ada-ada aja lagi persoalan. Sampainya Prabu Goro Murka. Emang masih Batara Kresna keluar lawan diri aku. Mau tahu sampai di mana kekuatan Batara Kresna? Utang nyawa kudu dibayar nyawa, utang pati kudu dibayar pati pada Batara Kresna. Tenang wa, nanti sini. Biar nanti Gatot Kaca yang ngadepin ini pimpinan dulu. Ini wajah yang ngadepin. Tenang anak, tenang. Terima kasih anak udah ngebantuin gua Batara. Nanti kuatnya ngadepin ini nyatanya pimpinan dari Patih Goro Sakti. Hati-hati wa, hati-hati. Siapa sampean? Aku Batara Kresna ya. Pucuk dicinta ulam pun tiba Batara Kresna. Pati aku gugur di tangan diri sampean Batara Kresna juga kudu gugur. Utang nyawa kudu dibayar nyawa, utang pati kudu dibayar pati. Batara Kresna juga kudu gugur. Batara Kresna juga kudu hilang nyawa. Batara Kresna. Ngomong mah gampang. Nggak tahu diri sampean Batara Kresna yang sebenarnya. Aku belum kenal yang sebenarnya. Dari nama Batara Kresna, Batara atau dewa ning manusia. Kres artinya keris. Keris mah tajam. Nah, giliran nasi goreng mau bangun. Sinden bukannya aku. Nah itu artinya tukang nasehat, bukan nasi goreng. Jangan, jangan udah jangan. Bohong jangan. Jangan nggak pakai telur. Kurang ngajar Batara Kresna. Udah terbuka. Tadi meraja, sekarang udah bukan raja. Mau balik aku ah. Nah, mau nganterin gak? Ntar kalau nganterin aku tenang man, aku emang gak punya duit. Ntar dikasih pete sama tero. Dikasih pete sama tero. Pete sama tero. Permoni. Asalnya ngamplehnya dikutangin gitu, berarti kurang ngurus diri. Kakang Batara Rai Arjuna, saya kakang, tolong diri kaulah kakang. Angger sepagi-pagi nggak jauh dari minta tolong. Coba kembali dulu atau minta tolong ini. Duduk, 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 duduk. Tong boro sifatnya kecilnya persoalan, gedenya persoalan, pasti ada jalan keluarnya. Anak apa itu? Kaulah diganggu pada si Udel kakak. Tiap diganggu tentu ada persoalan. Gak mungkin ada asap kalau gak dapet. Iya, dawala ngerebut kayangan. Dewa minta bantuan pada diri kaulah. Di mana si Udel? Pasti bakal ngejar diri saya, pasti bakal datang ini ke Meralaya. Mundur, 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 mundur. Kakang punya cakra wedaksana. Udah nggak mau pakai tenaga lagi ya. Ku capek-capek. Mundur. Emang nggak tuh Kakang Batara Arjuna, jangan lari Arjuna. Ngomongnya juga udah sombong, udah nggak pakai juragan lagi ini. Baik, hah? Bakalin bunuh ini sampai pada cakra wedaksana dia. Emak ini. Kagak. Beneran manggil kita dia hari ini mah. Jangan lagi sifatnya Betara Kresna Prabu Dharma Kusuma nggak dianggap pada diri aku. Iya bener deh. Yang jelas negara Marta bakal diambil, negara Amarta bakal direbut pada diri aku. Jangan lari Betara Kresna nih, pusaka ini sampai Cakra Wadaksana. Bagaimana kakang cakra kakang diambil ya? Pak kudu kita suruh maju kakang Bratasena Rai Nakula Sadewa. Kalau kata kakang mau kolok-kolok ongkos. Memang dari apa sebab Udel teh masih ada orang tuanya, ini lagi yang digugat usaha orang tuanya. Maksud kakang Batara kita ke Tegal Karang Tumaritis, kita kasih tahu Ki Lurah Semar Badranaya perbuatan si Dawala di Kayangan Jagat Suralaya. Enggak tukang air. Tunda Batara Kresna kita ceritakan di Tegal Karang Tumaritis Ki Lurah Semar Badranaya. Aeh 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 jang mana anak wa cepot Dawala nalagareng jang rasa diri wa jangan enak tenang udah waktunya kita teh ngebungkus nasi goreng. Apanya mau dibungkus sih Pak? Coba kumpul. Rasa diri bapak sedikit banyak bakal ada persoalan ini di Tegal Karang Tumaritis. Ada apa Pak? Duduk dulu. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam. Duduk. Ibu. Kang Oyot. Semar-semar kuncung nanano, Semar kuncung ye gegelar ning alap, bayang aku miraga sukma ya miraga sukma. Aya naon kitu bapak murang kali teh dikumpulkeun sareng bapak. Meja we ka abdi aya keperluan naon? Heuh, da abdi mana dititah ngaler-ngaler, dititah ngidul nyengidul, dititah ngulon nyengulon, dititah ngetan nyengetan. Aya naon kitu bapak? Bapak mah makanya anak dikumpulin ge kayaknya mau bagi-bagi waris. Iya, kalau bisa mah saya jangan yang di belakang pak. Kadang-kadang bagi waris sama-sama 500 meter kita mah di belakang, pan di depan mah beda harganya. Mana yang di belakang mah dekat kuburan. Iya. Bagaimana mau laku? Astagfirullahaladzim. Yang namanya rezeki mah Allah Subhanahu wa ta'ala yang ngatur. Kalau bisa mah jangan usaha aja, usaha yang lomongin usaha. Yang namanya manusia hidup di alam dunia tanpa usaha, boro-boro bisa bebanda buat makan ge repot. Nggak ada rezeki yang kelebuk jatuh di depan kita, duit nggak ada yang balak jatuh di depan kita, itu kudu kita cari. Sebab apa? Syariatnya dari diri kita, hakikatnya kita pasrahkan pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baru turun bisa. Udah mulai sadar anak bapak. Abah kalau kagak sadar sekarang kapan lagi pak? Dan umur mah semakin lama semakin tua. Kalau kita masih dipercaya sama Allah, kalau udah nggak dipercaya, umur kita diambil menyengkuasa, kita belum bertobat, kita belum beribadah. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami. Ya Allah, luruskanlah jalan-jalan kami. Kesabat kalau ini kamu dia ketimbang gara-gara make peci omongan udah kayak ustad bener. Boleh minjem sama si Acep kan? Timbang peci boleh minjem sama Acep, itu peci udah kekirangan itu. Orang buat dari ciput baik. Sampai Arjuna juga Batara Kresna, Kakang Semar, Kakang Semar, ae mundur anak ada juragan kita. Kakang Semar. teh mau datang ke Tegal Karang Tumaritis. Yang nggak biasa-biasanya. Ada apa, Juragan? Kakang Batara itu si Udel, Kakang. Loh. Benar itu teh yang di belakang si Udel? Lah, anak Semar mah pan emang tiga. Udel, Gareng, Cepot. Kakang Semar, Dawala yang bakal datang ini ke Tegal Karang Tumaritis teh tujuannya mau ngegugat kayangan, juga mau ngegugat negara Amarta. Apa kejadian Dewa satu juga nggak ada yang kuat lawan si Udel. Jadi ada yang neru-neru nama saya Juragan. Itulah Dawala busuk. Boro-boro punya apa, tibang punya nama kuat tadinya ngambil. Iya, atau kita mau orang jahat mau terserah, mau jahat bagaimana ke itu mau masing-masing. Cuman kalau make nama Udel mau murun ntar Udel yang babak belur. Sekarang mau begini Kang Udel, kita datengin aja langsung, kita serang, kita serbu, kita tangkap, serbu, serang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gareng mah mabok tai kali ya si anak itu. Ngapa ngomong kayak saking emosi, saking semangat. Iya, enggak kudu anak lah, biarin bapaknya ngadepin. Anak cukup jadi saksi. Apa coba saksi Kang Udel? Saksi mah artinya masak nasi. Lain masak nasi goblok, masak sangu. Benar-benar macam-macam. Ayo Juragan, kita lihat siapa ini kira-kira yang jadi Udel. Juragan, bener percis banget teman. Siapa lo? Gua Udel. Udel mana? Hah? Jatiluhur mah gak ada Udel. Ada di Keranggan Samit si Udelnya. Di bawah kelapa doang udah kan. Boleh diri sampean jahat itu memasing-masing niatnya, cuman jangan ngejelek-jelekin nama Udel yang asli atuh. Siapa ini? Udel kon? Udel mana? Lah Udel mana kalau bukan Udel Tegal Karang Tumaritis nih? Udel Tegal Karang Tumaritis. Jangan nyolok mata saya lah Pak. Ngunjukin aja asal jangan tangan. Aduh, emang aki-aki tangannya di mana geng kamu diem? Iya, colok aja. Nih tunjuk ke kalau nggak ada kukunya, kukunya panjang banget. Kok calak-colok? Iya. Ya kangen jadi mamak men. Udah tua apa jangan calak colok aja, Pak. Sadar. Sadar. Kata almarhum Damet, buset tapi segini. Mata dagang teh bosku begini. Ayo ngaku. Lah ngaku apa emang saya udel? Ah. Hopa. Waduh. Tadinya mah kalau hasil Kakang Semar mau dibagi. Sebab itu teh emang usaha kita barong-barong. Bareng-bareng. Kakang Semar nggak mau senong, saya pengen senong. Pengen senang. Sono. Ya biar Jawa ya tuh senang mah senang. Ya tetangga saya banyak orang Jawa. Lah iya masa Jawa ini nyebut senang senong. Ih, saya mau bagi. Tujuan saya mau bener. Saya mau nolong sama sedoro. Si Odol pada dibagi. Si Odol, si Gorong, si Copot, Sotorogen mau dibagi. Kakang ngajakin bemoso. Ya wis lah. Udah ora hasil berarti kita mon somon ora hasil aku mon mau balik mon. Waduh, waduh. Siapa Kakang Semar? Togok ora songko jadi penjohot. Sekarang jadi bapak, Pak. Tahan hati-hati mah. Kebowo, kebowo tadi. Aduh, Kokong Semor, Juragan Odol, buset. Udah juragan. Wah, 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 waduh. Terima kasih berarti tadi yang jadi penjohot. Nah, juragan penjahat Gedeng Permoni. Sekarang Togok berarti udah ada persatuan ini mah. Udah ada niat masing-masing. Dan karena waktu menunjukkan pukul 4:30 jam. Iya, pas janjian kita ya. Berkah selamat Saibul Hajat, berkah selamat yang nonton, berkah selamat yang ditonton. Mari kita berkah selamat bersama-sama. Ya. Cerita kami bacakan pemulang asal wetan, pulang etan asal kidul, pulang idul asal ngalor, pulang ngalor asal ngulor, pulang ngulor. Kebang penitik sinebaran sari-sari. Billahi taufik wal hidayah. Tutup lawang si gotakan.